Sekarang jam 17:02 dan ini kondisinya tuh gerimis, mau hujan. Malam ini aku akan tidur di hammock ini. Pertama kali tidur di sini. Semoga semuanya baik-baik aja teman-teman dan lancar sampai besok pagi. Oke teman-teman, jadi sudah masuk malam. Nah, ini cuaca gerimis juga, jadi aku mau ngidupin api dulu biar suasananya hangat di sini. Gerimis guys, aku akan coba naik dulu. Oke teman-teman, jadi apinya sudah aku hidupin, udah gede banget, dan di sekeliling sini sudah gelap tuh. Sekarang aku mau naik dulu ke ini hammock. Saatnya kita istirahat guys. Ini ada lampu. Ini namanya lampu kapal. Oke. Pokoknya mantap banget. Kalau menurut kalian konten ini suka, bolehlah aku minta ke kalian untuk subscribe dan biar aku semangat untuk membuat video seperti ini. Oke teman-teman, tetap minta doanya, semoga di sini aku malam ini tidurnya aman sampai besok pagi kita bisa bikin vlog lagi coy. Aku mau langsung aja masuk ke sini, masuk ke hammock. Ini hammock aku tuh keren, apa sih, bukan keren nih, biasa aja sih. Oke teman-teman, barusan aku jatuh dari playset aku. Oke, aku benerin dulu. Oh gini, kita naikin dulu barang-barang. Aku naik dulu guys, nanti jatuh lagi nih. Susah banget ya. Oke teman-teman, aku udah di atas. Nggak bisa jatuh guys. Tadi tuh itulah, harusnya aku tuh nggak harus direkam video waktu aku naiknya, tapi nggak apa-apa lah guys. Pengalaman pertama camping, solo camping di hammock, jatuh. Aduh, nggak apa-apa lah. Air aku masih di bawah, tas masih di bawah. Gak ada suara deh. Ini kelambunya lepas guys. Udahlah, biarilah, nggak usah pakai kelambu tidurnya. Lagi pakai kelambu panas. Oke, aku mau ngambil air minum dulu. Oke teman-teman, udah aman semua. Aku udah di atas, semua perlengkapan udah di atas semua. Air, lighting, powerbank, dan kamera kecilku lagi dicas itu. Terus apinya sudah mau mati guys tuh.
Oke teman-teman, nggak pernah kusangka aku akan jatuh dari hammock malam ini. Tapi nggak apa-apa lah, pengalaman pertama solo camping pakai hammock, terjun bebas. Oke guys. Oke teman-teman, jadi sekarang baru jam 20 dan aku pindah dari hammock karena aku merasa lebih nyaman di atas pohon ini teman-teman. Di sana ada suara teriakan-teriakan, kalian bisa dengar. Dan kalian jangan khawatir karena di sini aku ikut, badan aku pakai aku ikut, jadi gak akan jatuh. Dan ini tuh tinggi banget tuh, ini tinggi banget tuh, tinggi banget guys, kurang lebih ini sekitar 15 meter. Karena di bawah aku merasa tidak aman. Oke, suara makin banyak. Aku mau mati lampu guys. Kalau kalian misalnya bertanya kenapa bang abang kok rela seperti ini, nanti aku jelasin kenapa aku rela begini. Tuh, dengerin itu suara. Aku nggak tahu itu suara apa. Tuh guys, suara makin jelas. Aku mau mati lampu. Kalian bisa dengar guys, itu suaranya. Tuh, jelas banget. Oke teman-teman, sekarang jam 21:10 dan aku masih di ketinggian sekitar 15 meter. Ini dia teman-teman, aku masih di sini. Terus perut ku ikat begini. Terus apa lagi, di bagian ini begini guys, jadi gini saat kerasnya ketirak. Nah kayak gitu, lampu dihidupin, banyak binatang datang, makanya aku akan matikan aja lampu. Oke teman-teman, jadi kalau lampunya aku matiin ya hewan-hewan tuh gak ada yang datang, tapi kalau misalnya ada cahaya terang di sini tuh pada datang semua. Oke teman-teman, sekarang jam 01:30. Hujan deras banget guys, dingin. Bisa lihat itu di bawah, ini cuacanya dingin banget di atas sini, tapi tidak ada bocor, tapi dinginnya minta ampun. Kacau teman-teman, akhirnya hammockku basah semua. Lihat nih, basah semua, dah basah semua, nggak bisa tidur. Sekarang masih jam 2, basah semua. Kok bisa basah ya? Oh dari tali itu kali ya basahnya. Oh hammock basah semua guys. Udahlah, kita tunggu siang aja gimana jadinya. Saya udah ngalir nih air nih. Langsung tas aku taruh sini di atas, mudah-mudahan aman tas. Tuh udah basah semua. Lihat nih, ternyata dia merembus kayak gini guys. Playset tuh merembus ternyata. Tuh hujan masih deras. Oke teman-teman, akhirnya pagi sudah tiba. Dan ternyata teman-teman, di bawah sana itu terjadi banjir. Dan aku pun basah semua di sini. Wah, sungguh sangat lelah, capek, dingin banget, tapi nggak masalah. Inilah namanya camping dan mungkin inilah hasilnya. Dan guys, apa ya? Ini tas aku gantung di sini. Semoga aman ya. Oke, sekarang aku mau turun, mau ngidupin api guys.
teman-teman, ternyata hujan masih belum berhenti, masih gerimis deras. Dan sekarang aku masak nasi dulu teman-teman. Nanti setelah masak nasi aku akan lihat jaring yang kemarin sore kita pasang. Nah, semoga aja berhasil. Dan aku juga nggak tahu itu gimana nasibnya karena sungainya banjir. Dan semoga gak hanyut ya jaringnya. Ini cuacanya dingin banget. Ini basah ini. Basah semua semalam. Playsetnya, hammocknya basah, dingin banget. Tapi karena ngantuk, capek, jadi semalam itu aku tidur kurang nggak, kalau nggak salah itu jam 4.30 sampai jam 6. Jadi aku tidur tuh 1,5 jam. Lumayan karena walaupun basah-basah tetap tidur karena capek, ngantuk. Oh, ini enak banget, dingin-dingin di dekat api kayak gini. Tuh. Sekarang aku sedang menuju sungai tempat aku memasang jaring ikan. Wow, ternyata dalam banget sungainya guys. Lihat nih guys, gila, tuh dalam banget. Gimana ngambil ya? Parah ini mah, penuh sungainya. Oke, kita coba cari akal guys untuk mengambilnya. Apa aku harus berenang ya? Gila, bisa dalam gini ya? Gimana kemarin ya? Wah, tenggelam guys. Ternyata hujannya deras banget guys.